Dari Sabang sampai Merauke. Jajar pulau-pulau. Liwat dagang pecel lélé. Pecel lélé. Pecel lélé. Agak tegeh, Dik. Terus pecatang pang kanti kerauhan cang dini. Hebat niki penabuh luar biasa. Tepuk tangan dumun untuk penabuh dulu. Magenep bisa magambel. Makanya di belakang tiang ningeh mara niki penabuh sudah dua kali juara satu tingkat internasional. Luar biasa. Yang pertama juara satu lomba makan kerupuk. Yang kedua ngejek kucit tingkat banjar. Sinampura beli penabuh. Makanya nak penari dan penabuh memang kénten, kadang-kadang iraga percis cara nak makurenan. Di panggung iraga saling walék, tetapi kalau hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Tuh hebatnya, rahayu, rahayu nih. Makanya generasi muda luar biasa. Nggih. Nah, lu udah punya ya. Punya Wayané jelék ati. Ayo, arati dané sareng sami luar biasa niki penabuh kanti-kanti jam 1 latihan gitu semangatnya nyanggra né madan. Cik, agak penékang dék beli miki. Uli selid kanti jam 1 latihan selalu kontinu nyanggra né madan piodalan puja wali Ida Betara jagi pada napak pertiwi. Napi men malih baosang titiang niki pun sesuatu hal yang luar biasa. Titiang memperkenalkan diri dumun, adan titiang Nyoman Gapul, lengkapné Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buléléng, Padang Bulia, tapi ngoyong di Dénpasar, Padang Sambian. Ngekos di Padang Sumbu, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang. Orang duang tiban pun tiang ten taén ngayah, makané suksema banget niki. Mara orang dija koné ngayah di Selat. Pedas ke Karangasem, ge. Untung orang Selat riki, ge. Ritatkala piodalan Ida Betara, sekaligus ulang tahun Ida Betara yang ke-73. Mudah-mudahan Ida Betara sehat selalu dan panjang umur. Sekali lagi, happy birthday Ida Betara. Makanya nak panaké ngorain gitu, metakon, "Pak, apa artinya piodalan? Apa men orang piodalan tuh artinya wedal, wedal tuh artinya lahir." Patuh cara manusia, yaning manusia ulang tahun, yaning Ida Betara piodalan. Nika mawinan sekala kelawan yang niskala nika nak sujatiné nunggal. Mawinan maosang cara mangkin niki penyalonarangan utawi calonarang Ida Betara napak pertiwi. Sing ja ajang kontestasi maju-maju manénten. Kémaon niki wantah sarana anggén nincapang bakti ring Ida Sang Hyang Parama Wisésa duaning sangkaning asung kerta wara nugraha prasida wiraga mapupul iriki sareng sami. Yanten Ida napak pertiwi, yanten Ida piodalan sané mangkin, endi kapan iraga ngidang berkumpul bersama. Tepuk tangan malih pisan untuk kita. Yakti niki pangsit cara jumah tiangé nak ada masih barong tuang tiban pesing taén ngigel. Orang ugan kajeng Klioné niki tumbén saluka kan brayané mara nyaluk pecah kerauhan. Nempeken, aduh, jag-jagin kadén anak seken kerauhan, sip, ternyata gencer tabuan asli. Misi tabuan kadi sing ada kerumuhan. Nah, budaya Bali niki nak patut dilestarikan kadi mangkin puniki pang sing énggalan juanga oleh negara tetangga mara raga bingung. Tari Legong mangkin sudah diklaim oleh Malaysia. Ngiring alit-alit riki muruk ika Legong. Tari Pendek hampir jangké juanga ke Malaysia. Pang ten kanti juanga ngiring jak makejang muruk igel pendek. Bahkan berita yang terbaru niki nak ngeliak juga sudah diklaim oleh Malaysia. Yang pertama kali bisa ngeliak di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Pang sing énggalan ilang kebudayaan ngeliak, ngiring jak makejang. Oh, ini nih. Swastiastu, Pak Bendésa. Jero kelian. Wah. Hebat. Ini generasi dini baru luar biasa. Nah, kekija tuh. Ngidih pis. Ya, ngidih pis. Pemberani-pemberani hebat-hebat. Cuma lah masih panak amuné, nak alit-alit amuné niki, niki kéweh sajan ngorain. Generasi mangkin ini kan teknologi semakin maju, teknologi semakin makejang, kéngkén kadén carané ngorain. Orang uga né tuni ba makiring tiang luas mai, tiang aja ke kayeh. Matakon bé, "Pak, Pak, betén pungsen itu apa adané, Pak?" Iraga bingung nyawab, apa dé orang nih. Pang sing pas jorok orain burung kutilang nih. Adi burung kutilang, oh, so ngejek kan kutil-kutilang ya. Burung kutilang. Uga niki méméné aja ke ngayah, ke kayeh gitu masih matakon, "Mék, betén pungsen itu apa adané?" Adi lén jak bapak, pang sing pas jorok. Lén gantina adané, apa adané? Méng Gembrong nih. Orang uga niki, buat tiang enak ya adi, dia besik, dang meroyek, jak dadua, peteng beguminé jam 12, dak, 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 ngeredek, cek bangun, biu. Kedak matané melaib ke sisi, tolong, tolong. Tolong, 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 kata tegak, kak, uling balé daja, ujang ci tolong, tolong. Aduh, lacur, kak, adi lacur. Burung kutilang bapan tiangé caplok Méng Gembrong. Makanya niki nak harus hati-hati niki. Makanya nak generasi cara mangkin niki punapiang men maosang. Patuh cara ngorang sik tiangé pidan. Dija biar paklian ngliwat nih. Ya makanya yén cara mangkin niki gumi uyak Covid sing kena ban ngundukang ibané. Makanya titiang nunas asiki ring Ratu Ida Dané sareng sami, punapi carané yadnya mangda terus mamargi. Mawinan sastra maosang ritatkala ngwangun yadnya sing perlu nganggoné bungah-bungah, sing perlu nganggoné mewah-mewah. Yang penting hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Itu nak yadnya jani. Didian dini ngomong cara dagang obat sing payu kalau nih. Nyamané ijel gunung, Ngér, Ngér. Pang ada ya cang ngayah dini, Ngér. Gamelan, gamelan, bos-bos di penabuh. Nih séngér ijel ada lagunya. Nah, gamelan, bos. Wéh. Mic-nya agak gedean deh, Bli. Jadi. Nah, begitu. Hai. Cara atma majalan sing ngigel. Ais. Nah. Pak, itu kucing ngigel tuh. Né génang gamelan gitu, sejak demen adané ibi kuluk makerah igelina. Jadi jelema belih nu mitis. Kayu mara misi carang, né bungut macarang. Héran mati. Oh. Kas-kas kes-kes tipih ratu. Sing kagét ngalih watangan tambahan jeg né jangon pok. Pang jangkep ayah-ayahan ciné. Oh. Kejang boleh ci. Oh, nah. Kadén ci ban ciné dadi majalan di catwalk né karpet merah. Né madan karpet tenget. Karpet nak ménak sorot atu. Atugel misi karpet. Mising, misi kéngkén kadén maksud karpet ini. Mak mikir. Misi mur bang jang ciné dong. Oh. Adéng-adéng. Es. Tekekang anaké ngisi tekekang. Oh, jantung tuh. Cik. Nah, kemarin mau munyi ya. Oh, sehat sih ya, sehat. Coba cak. Eji. Oh, sehat sih jantung saya, apa-apa munyi sih itu ya. Hai. Nyek. Nyek. Nyek, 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 nyek. Apa ngomong ini? Nyek, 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 nyek. Nyek, nyek, nyek. Engké deh. Nyek, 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 nyek. Adi jaga jarak. Nyek, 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 manyuk, nyek, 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 nyek. Nyek, nyek. Apa petang sih, dok? Imuane anu, nyek, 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 nyek. Imu, imu, nyek, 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 nyek. Oh, imbauannya jaga jarak, ikuti protokol kesehatan. Nyek, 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 nyek. Nonton. Nyek, adéng-adéng. Bener. Nikmati puasanya, Bang. Tumben di Mangayah ini aja. Bener. Ayo, ayo, jawab aja, yang. Panjang ini, dong, ini. Semeton tamu kalian kami. Takon tamu majange ratu, panukuman ala sesuunan, ané malingga inggih ring ajeng, tutur titiang ayah wengi mangkin. Oh. Kaping kalih jero mangku, hayahat titiang titiang. Bener. Angga ring juru hayahat wangiang titiang. Kala Ida Dané sareng sami sané tresna sihin titiang. Pas. Kaping piring juru titiang matur, ngiring cara-cara cangkepang kala kalih. Malarapan antuk pangasung kala, payayu titiang. Nah, patut pangasung kala. Sing ada ngerti banci kramane apa sebenarnya petang sih tuh? Ngomong pangasung kala. Ngiring cakupang kala kalih, malarapan antuk pangasung kala. Cakupang tangan kalih. Oh, cakupang kala kalih. Nah, ngiring, nah, isin ngiring cakupang. Nih, Ibu. Nah, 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 nah. Nah, nah, sareng sami ngiring-ngiring cakupang tangané pedalem, misalnya Ridho bina kemong kan soalnya tuh udin malu. Kan harus pangandali umat, pangastungkara nak utama. Bener. Yo. Oh, nah kegugu, Ci. Ngiring, cakupang kala kalih para pangastungkara. Oke, cakupang tangané sareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Dumadak dumadik sangkaning peres-meres iki iraga ajak makejang. Bener. Mangda sida paripurna jagaté mawali kejeng kacalon ikan. Pangkuing agung idang masikian saling pakejek sasenyum. Bener. Makan bumi ngulunang muli-muli éwah. Berkerumun agung ing dadi. Makupul sedadi. Makupul pemecikan pangaluh uning jaga jarak. Saja. Oh. Aduh, cang adi stres, Mas. Adi gitu? Mu, mano ado berita 2 tahun yang lalu. Oh. Ado covid corona. Oh. Ado cang ulin-ulin, yo. Udah gitu? Mano ulin cang jaga jarak. Jadi gitu? Jarak jaga pulas, udah punya jarak. Masih nganti play bojog jarak, yo. Dan informasi yang tepat, yang jelas, dan berikan solusi itu yang lebih baik. Makanya jani raga mesenin generasiné. Bener. Pang ada ulah ané lu. Nah, mula kéto saja harus menjaga jarak. Jaga jarak. Memakai masker. Mula kéto harus taluk masker, jeg sing taén mamasker, Cingir. Hah? Jeg sing yang mamasker, misalnya yén sing yang mamasker, kéngkén? Yé, sing dadi, yén iraga sing nyaluk masker, ada peraturan bisa kena denda, ci 100 tali, ci kena denda. Undang. 100. Yén sing nganggo masker. Oh. Nah, yén sing cang nganggo celana, kuda cang kena denda. Sing ada kena denda. Ija ada kena denda sing celana cara ci. Maksudnya lebih berbahaya. Yén cang kaki sing nganggo celana né. Bener. Woi, bahaya. Ada bisa melep anakonda kan. Ilung-ilung masker, apa gunan masker kawan? Gunan masker? Kemudian raga tatkala ning Covid kurenan nganggo masker. Apa gunan? Yé, ya harus ngawang. Nggih. Makanya gumi jani ini mengajarkan kita untuk sering-sering untuk mulat sarira, introspeksi diri, nyiksik bulu. Oh. Apa gunan masker? Nekep bibih. Bener. Pang bisa iraga ngraos, pang sing melajah memunyi. Lén ngraos ngajak memunyi. Yén munyi HP, telepon, memunyi, motor, memunyi. Yén ngraos, tata titi, paribasa, etika, attitude yang lebih utama. Tuh, kaji. Yén pidan raga ngawag, ngiring cah tauh di margi agung ngraos memunyi suang ané madan kotor. Bener. Jani ulian masker bisa raga introspeksi diri, pang gelek ngalus kondén ngraos. Tuh, ané utama. Tantu nak tenget. Tuh, ada tenget. Oh. Tadi gitu orang sih. Tenget lu punya, jangan mau masker, udah masker, betul hamahnya. Tadi gitu. Sing jangan tutup gedung. Ada sing yang tutup. Bungut tenget. Wah, bungut sini bungut tenget. Ci sebenarnya sing ngerti, Ci, Nger. Sing ngerti, Nger. Yang zaman Covid, oh, sumbangan liu, ci benehné ngidih sumbangan, ci anggon menang bungut, pas sing gitu bungut sini uwug gitu. Boman, kan? Apa sih, Man? Sumbangan. Oh, tadi tilak ada bungut sini? Kalau bungut cangé bening, ya. Apa bening, ci? Umah cangé bening. Adi umah? Udah mas pulas cang sing ngelah. Ya bungut ini nah cepok kan sumbangan. Ragat bungut mau bening apa mau pulas bungut eh? Umah bening malu, bungut ganti-ganti. Oh. Nah, kan kalau orang kan apa sih jatuhnya malengan, ada paling tenget di umahnya. Apa dia paling tenget? Bungut. Adi gitu? Eh? Ngelah ci tiup. Ngelah? Mangan orang ci tiup nih. Mangan? Apané mangan? Brain nih. Nah, di pek kuntul tiup ci apa ngomong mangan nih? Apa ke tukang pandé? Ini ci panggil kan nih? Oh, makanya apa ke tukang pandé? Apa memunyi? Bungutnya memunyi, bibihnya ngelawan. Bener. Saya anak tukang pandé. Munap kan bungut kita kemelang. Bisa mau balik bungut ini sangih no. Sangkan bungut teh ngeraos, bibih teh ngeraos. Jero, jero pandé tiang madué lemat, madué biuk, sangih ngebos mangda mangan, tuh bibih ngeraos. Tuh, tengah, tuh, kaki. Oh, ngasih apa jelengar? Ci sebenarnya ini cang berpikir oleh budi ngajak cinger. Nak udah nih. Nak yadnya. Ya mau. Punya anak puja wali ini dapat ada. Ada apa? Calonarang. Né madén Calonarang tenget pang ci nawang. Tenget. Oh, madaging watangan matah. Ya. Né mara dini. Terus spring bed nih. Jan spring bed. Bungut ci penusangan tuh spring bed. Asal tuh ngomongan punya Calonarang, ya pasti harus misi di mana watangan matah. Tuh ciri tenget Calonarang. Tuh bedi Klungkung pang ci nawang. Oke. Watangan matanem tuh. Misi bangké matanem. Oh, biasa gitu. Ya, ini biasa gitu. Ini biasa di rumah kan biasa gitu. Engkén. Bangké matanem. Maksudnya misi bangké matah, matanem, ya kan, Ci? Nah, asal jani mati berarti matah, jani tanem, yén sing tanem apa ya? Tiga-tiga di rumah kan asal kena mati, bangké matah. Oh. Kok banjar itu pakai uling, uling, hebat, kayak penusangan aja ke semolé, tanem. Mencok iki kayak kukusan bangké. Apa lab-labin? Ci, kéngkén kena ci né. Mesti ngomong bangké. Sing ja kéto maksudné bangké-bangkéan, Nyér. Bangké apa? Yé, jelema nu itu. Adi bangké-bangkéan, mara matanem gitu. Bangké-bangkéan maksudné. Oh, bangké-bangkéan. Oh. Sing nawang. Makané belajar story sebuah sejarah. Kenapa ada bangké-bangkéan? Apa karena? Karena masa hidup edukasi itu, ya nak sakit-sakitan. Terus? Sakit-sakitan ditangani dengan dokter hanya mendapatkan obat-obatan. Sing seger, bener, mati dadi bangké-bangkéan. Oh. Matanem dadi tanem-taneman, mentik dadi entik-entikan, mabuah dadi buah-buahan. Tuh filosofi. Tuh, ya, makin si filosofi buat dia. Iya, nak mulai proses, no. Oh, gitu prosesnya. Oh, makanya apa ketatuan lagi? Apa ketatuannya? Hidup di dunia, nyuciang déwék, nyuciang anggo. Bener. Dusun titiang ring panyandang watangan mangda rauh kajeroan. Nggih. Siji taun. Permisan dusun titiang ring panyandang watangan mangda rauh kajeroan. Jagi pacang muspa, termaning jagi pacang unsur basma. Nggih, kadi sapunika, kadi titiang ring panyandang watang sareng sami matur suksma. Nggih. Majeng watangan ngiring sareng-sareng mrasiki mangda iraga tumbuh kerahayu keselamatan. Bener. Nak dadi cik, dadi watangan to nak berat sebenarnya, Nyér. Nggih, ketatuané dadi bangké apa? Apa ketatuané? Mangkiang sing dadi. Oh? Ngintip sing dadi, mikir sing dadi. Harus mati dong. Harus bah gitu. Makanya berat dadi bangké. Jumah tamu koné mana gitu. Ai calonarang. Oh. Maklum sing ada calonarang. Oh. Begitu pas ai calonarang, liu mendaftar bangké-bangké ini. Oh. Ada cek kali lima mendaftarnya. Cak bingung, cak berpikir. Oke. Dan dia orang itu bangké-bangkéan. Oh, paman ayah. Adi ayah dari bangké-bangkéan. Oh, tuh paling kalau tinggal pules kan. Oh, benar masih. Tetapi gini, pules kan tuh bangun-bangun nah. Sing dadi bangun-bangun kondén, akan di situ dia bangun. Bangun. Oh. Begitu? Nya, iya. Nah. Oh, tekan bukan bayar aja lima, kebuatan bicara nak pawai tuh. Oh. Bleganjur kan lu sih. Serem sana. Wow. Kan di tengah jalan hujan bebales. Oh. Dia neken watangan ngemon, ngejang. Kali ini kan gini. Au, tengah jalannya jam hujanan, au. Pas setengah jam dia hujan, akhirnya bangun, watangannya bareng ngemon. Aduh, tuh. Baca mikir, bangun sih, bos dingin yang jam itu tuh, hujan, ya, kan bos dingin masih dingin. Makanya nak ayo orang ayo, ayo orang kewa, kewa. Makanya itu, meraga jadi ketatuan yang bangki harus baik itu. Mikir. Ini jani meraga belajar mati. Dengan adanya virus ini atau aja mati, memang. Kéngkén ané pidané raga royal kepada ngajak timpal, ngajak brayog, kang jadi bisa ngingenin ngitek. Yé, saja. Tapi kang sing raga palas menyamo, kang sing palas mekeluarga. Pokoknya kang raket. Kang raket, kéngkén jalan. Yé, pidané raga aluh. Ané di mani, di mani, hitungan jani, jani, hitungan jani, sing jani kéto. Harus betul-betul tersusun. Pang jelas. Onyang pang jelas itu. Nah, itu sebuah proses mengingatkan kita kembali, banyak iraga nyangsar-nyangsar bisa, ngabok anggo, ngabok keluarga, ngiket raya mengejar. Bener. Patuh kalau diajarkan ada di ngiring kadi pemargan dané rakian no pasti. Ah, pang sing memperbaiki nasi. Nah. Ngiring dané rakian patih madri. Dané nak rangseng-rangsengan. Nak kéweh ngajak Pak Gusti, no. Pak Gusti, Gusti Patih. Lo Pak Gusti kan? Pak Gusti, Pak Gusti tukang gaé, rumahnya pada Pak Gusti. Kan Pak Patih. Oh, dané Gusti Patih. Dané Gusti Patih. Nah, masih ulian, ulian. Nggih. Oh. Hoi, ngéné. Nggih. Ngéné, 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 ngéné. Kanti uling bumi bener suba ngantos sing cai sing teka-teka tangkil. Jeg apa ida ling bumi ento liu ja munyin cai dingamno, ha? Lah? Sing urusan, ya. Jeg sing pragat-pragat ben cai uling bumi. Jeg kanti semut ben cokor no ngantos sing cai, jeg sing teka tangkil. Kéngkén ida cai nah? Hitung, hitung iki kéngkén. Ya. Aduh. Awan ya. Kéngkén, kéngkén jenenge. Ngomong selat. Pangkung sing tinggal di dapur. Woi. Hei. Jeg ngawak-ngawak, selat pangkung. Sesai ci medaar, nyén mempan bungut ci, nah. Nah, nyén mempan bungut ci né. Oh. Cek sajan san cai mara dadi parekan sayang, jeg mungal san ci ya. Wah, Pak Gusti niki. Yé. Eh, Pak. Sing kena ban cai nginget, ha? Gusti Patih. Bener. Ya. Engkén. Pak Gusti niki. Pak Gusti. Pak Gusti Patih. Demi sifat Gusti Patih mendongen. Pripesan ki. Yén Pak Gusti tukang suntik kucit dah umahé, mana Pak Gusti ada tuh. Menabine Pak Gusti Patih. Gandeng Gusti Patih. Yang penting kan tanah cangé mau genah. Oh, nanti beda maksudnya beli. Iya. Ya. Iya. Oi. Ya. Kéngkén beneh né yang gelah lakar medal. Sing kena ban saya, ha? Kéngkén beneh né, Ngér. Berarti patut ini ya. Atur nah banyak mulai belum kena lakar medal. Oh. Neneng jeg sajan, jeg ngalen-ngalen ulah sing ingetkin gaginan sih ya. Atur panjaké. Atur panjaké. Nah. Né cerik-cerik. Pang mabunuh, pesuruh cerik, alit-alit pang atur mabunjang. Di malu, ja. Malu. Ané kelih-kelih. Di bajang-bajang. Di bajang-bajang. Di tengah, di tengah. Ané lingsir-lingsir. Lingsir-lingsir. Duri, ya, jauhan duri. Barengan ajak né beling-beling. Adi gitu. Enongan nyakit mendadak pang anyar lah, Bang. Iya, oh. Pan suba apa tertiban cai? Sampun sami sehat, ya. Apa ben kekenaan saya ini tetap aku ini ingat sekali orang nonton sih, ha? Yes. Oh. Suarane pang mecihna mecoran. Bener. Pang mecihna pemedalan ane Gusti Patih sing itu tetep agung aja. Aduh, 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 aduh. Gending apa kali ngaku? Nah, itu lagi gending sih, ay. Bener, apa gending nyanyi? Sekarang nang gending. Benyah itu gending sih. Ngaji nang gending. Alusan ae. Tetep agung mamunyi.